Au, Bietașu, che se battete mingia! Oh! Oh! Che pensaven vertaderament que n'havia estat massí, o bet hunze la bat d'aspo, e d'aquest vieil fort. Ne sunt pas cauques peires apielades en 1842 sus ordi do rei Luis Filip enta guardar la termiera dos Pirineus qu'im van estangar. Bam! Quan vede los qui sunt passats mercès au regime de Vichy, que i mereu flatus, Blum, Daladier, Renault, Mandel, mes bun, lo vieil Pétain que estu embarrat tabe après la guerra, donc, per iu, lo compare que s'estanca así. E després 2005 que lo fort do Portalet è classat monument historic, pas un moment de tranquillitat en la meva gàbia, a la vez que he dit stop. Tot acò per l'autorització de rodatge m'ha pleada. Si gahi lo cargat de producció che ha salupeiat lo treball,